Tuni hun pha ngah hangin nakpi takin nuam hang ei. Pasian in i thungetnate hong dawng, thungetnate hong dawng. Tuni zong ei teng cidam takin kimu thei i man nakpi takin nuam hangin. Nung kha i teci pannate, i thugennate, kei bang tha ngah mahmah ka hih manin na gengen ing. Tua le Facebook a, ka Facebook a ki live hi na. A na nung et le a na nung ngaih zong tampi na om dan hi, comment tampi tak na na kipia hi na. Tua zong i nasepna lianpi hi ci. Tha kipia nuam hang. Amen. Amen. Le i biak Pasian pen a practical mahmah ci ni. Sia Tuangte, Siamah Niang Leuh ten bel practical mahmah ci ni, Kawlgam lam ten bel lettuih ciah mahmah ci, a Kawlpau mah zong nang zat kai ciah ua. Pasian pen amah a gamtang taktak hi mawk ina. Tua teng thungetnate cin hong pan ua, khat le khat tha i kipiak takte, nakpi takin ei a kihel teng a ding zong khat le khat thaza kiguan hi hang a, Pasian hoihnate ci a pangpang hi hang ci. Tua kigen nuam hang. Ina i lawmte tampi tang kihel nuam zong hi kha ding, ahi zong tu laitak. Ya, Myanmar gam buaina tawh a lem het lo tampi tak om. Tuate kigin khol het lo vai pawlkhat hong kituak, tu lian laitak bang vai pawlkhat zong kituak lailai ina. Tua teng hang zong hi ding hong kihel zo lo hi ci. Tua teng gen masa nuam hangin. Tu teng Lai Siangtho sungah ka thangah mahmahna mun hong sim ningin, tua khit takte thungetna lam a pai nin. Thungetna lam a pai nin. Kei Lai Siangtho hong sim ning. Dai dide in Pasian bek ka ngak hi. Keima kihotkhiatna ama tung pan hong pai hi. Ka suangpi, ka kihotkhiatna, ka munkip muanhuai in amah bek hi a, kei ka kinaklin kei ding hi. Ka lametna ama tung pan ahih manin daitakin Pasian bek ka ngak hi. Ka suangpi, ka kihotkhiatna, ka munkip muanhuai in amah bek hi a, kei ka kiling kei ding hi. Keima suahtakna le ka minphatna Pasian hang ahi hi. A muanhuai ka suangpi, ka bukna in Pasian ahi hi. Mite aw, amah muang tawntung un. Na lungkhamna teng uh ama tungah gen un. Pasian in eite bukna ahi hi. Thungetna ken hong nei ning. Topa Pasian, na thubu sungah na mi siangthote na kibukna, kiliahna, lametna nang sung bek hi a, nang a kip suangpi hi na, nang sungah a kingate kinaklin kei ding hi cih Topa tu mai na ka simkhia uh a, na thu nungta ih manin kote hong hehpih inla, kote sungah zong tuni na a thakin khatvei hong nungtasak ta in. Na muanhuaina Topa, na tate tungah na hoih na geelna, tuate mah zong kote hong hehpih in, kicing lopi mah tua a teci dingin thupha nong piakna teng ka lung uh dam a. Tuni na zong Topa Pasian, hih Zoom zangin huih lakah na hoihnate khat le khat teci kipangin, tha kipia in, tua khit takte thungetna pulakna dongtak nei in thu ka ngetkhop nadingte uh ah Pa Pasian, khatvei nong hehpihna kote laizang kicing henla, a santak biakpiakna hi in, nangmah lungsim hong sukha pumna taunate hisak in ci-in Topa Jesu min suangin nangmah khutsung khatvei kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ina tu ina, Sakaipi kiang pan hopihna gennop kam khat kam nih om leh amah hun hisak ni. Tua khit takteh hunte zom to ni a. Hai le guai, masa in lungdam ei, vek un a dam hunte maw. Na hun hong peng ngiat, manlah kawmkal ah tun gentehna in nisuahna lam pan bangin ci leng, khuazan mahmah ta ahi hang, hih hun a dingin a hong hanciam tantan a hong pai, India pan a teng hi ta leh, Kawl pan a teng, tua ciang hiah US lam a teng leuleu ciangin pen zingsang tung mahmah hi ding ngiat a, na hun uh pia ngeungeu a hi ding ngiat a nong hanciam tantan man vua, a kimu thei suak hangin maw. Na masa penpen in a nong hanciam mahmahna uh, na hun uh nong piak ngiatnate uh, i kimuh nadingin a hun nong piaknate uh tuni a hong kah teng khempeuh tungah lungdamna thu a masa nong gen nuam ing ei. I omna peuh ah zong Pasian in hong cing hong kem ahih manin hong tonpih haksatna kawmkal ah, gentheihna kawmkal ah hih ciang dong mah hong tutpih hong tonpih i biak a nungta Topa Pasian min thang tawntung ta hen. Amen. Amen. Manin ah, tu in ah i hun paizia ci leng, i gelsa mah bangin ah, Sia Kim Mang ding zong hi ven amah, hong pai ding i cih. Tu dong dawk thei kei ven maw. In, tua banah Sia Khen Tuang, teci pang dingah hong buksa amau gel hi. In Sia Kim Mang hong tun hunhun ciangin cin, tua ciang hiah hun hong kepsak Sia Go Van in ah tua a ban teng hong zawm to hen la maw. Lungdam mahmah ei, tuni bek tham lo in ah na omna mun tek pan un ah Pasian a dingin ah citak kuhkal takin ah mapang thunget kideih tek hi, thunget kilunggulh tek hi, zong thupi kisa hi, ahi hangin ah mi kim in hun pia zo het lo maw. Tua kawmkal ah, citak taka na mapannate uh hangin ah, i thungetna tuni ciang dong ma a pai toto, ma a pai toto hi na. Tuni bang ci leng ni 463na hi ta maw. No pen mah in ah thasa ni na haksa pipi mah in ah ka thunget uh ding ci-in na hun uh bikhiah tantan, pai tantan, hanciam tantan na hih man vua i thungetna tua ciang dong a pai to thei suak in ah lungdam citakin lungdam hang. Ei teng banah Pasian in zong, i thungetna hong dawng ding a, Pasian zong hong thukim mah, hong thukimpih mahmah ding hi ci-in lametna le upna lianpi nei ing. Tua ahih manin ah maban kalsuan nading teng khempeuh zong Topa in ah na mimal khat ciat hong tonpih, hong ompih hen la, Topa in a thakin thupha hong pia hen la, thungetna, i thulu sung khat a ka thungetna gual khat a ka hel mah bangin thungetna hun sungah hong kihelte in a thunget hun sungin ah Kha Siangtho kilawnna nei ding, thungetna hun sungah nuamsa ngiat ding. Tua bek tham loin i kha level khat le khat kibang lo ding ciangin Pasian in ah Topa in ah thupha hong pia ngiat a, i kha level zong Pasian in ah amah tawh kinai zaw semsem, kinai toto ding ah Topa in thupha hong piak nading maw. Tua zong keimah mah mimal i lametna, ka lunggulhna, keimah mah a dingah zong ka lunggulhna hi, ka thungetna uh hau in ah, kha lam mahmah ka kilapthakna pian nading cih zong ka lunggulhna hi. Nakpi takin lungdam hang ei. Sia Tuang kammal gen zel leng, Khazih galkap hangsan teng ngiat ahih manin ah, Topa mimal khat ciat tung a lamdang takin ah a ciangtan om lo, ama thupha, lei thupha, van thuphate tawh Topa na mimal khat ciat hong phungvuh ta hen ci. Lungdamna thu a masa pen hong pulak ing ei, lungdam mahmah ei, Topa thupha maw. Lungdam ei. Amen. Sia Kaipi tungah lungdam mahmah ei. Ina tuni i thungetnate sungah tu laitak i phawk vat dingin Tedim ah Bethel Assemblies of God Church a Senior Pastor Sia En Mang, zan ni-in ah leitung nuntakna bei cih za ahih manin leitung mi hihna tawh i lungnop lohna pulak hi ni. Ina nusia a zi a ta a pawlpi a ding thungetna phawk ni cih tua gen masa nuam hangin. I gen sa mah bangin ah tuni Sia Khen Tuang, Sia Tuang mah hi in ah, i Sia Tuang tegel pen missionary pi hi un ah. Sia Khen Tuang pen natmauh a khauh pai mahmah na mun hi. Kawlgam lam a tel lo ta dingin ah, hih natmauh kim teng pen a khauh pai mahmah hi in ah. Kawlgam tangthu ah zong tua to teng pen gamvai hi ta leh, pilna vai hi ta leh, a na masa, na madawk masa uh. British kumpi zong na nang masa, tua to teng khawng mah zong hi in ah. Tua teng lakah nasem Sia Khen Tuang nungteng a na cina mahmah dan na hi in, tu nang tu sitset thei teh, a mission vai ahi zong tua khit takteh nunga dam loh sung thungetnate zong Pasian lawnna, Pasian nasepna, ama tung pan teci panna khat za ding hi hang cih tua Sia Khen Tuang a sam hi pah ni ei. Na mic, na mic ki open Sia Tuang. Sia Khen Tuang. Halleluiah, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tatsat loh Zomi thungetna i neih khop theih nadingin hong puangkhia Sia Kaipi zahtakna i pia hi. Tuni hih bangin ah teci panna hun Siapa i zongin a kuamah peuh in nong piak manin lungdam. Tua ciangin ah tuni hun uk hong sem ka siapa, TTC a ka zah mahmah ka siapa, a kiniamkhiat mahmah, itna tawh hong makaih ngiat ka siapa, Sia Mung in ah Topa hong itna, Topa hong zahtakna tawh hih bangin ah hong makaih in ah, tu hong ngetsakna tungtawnin ah tuni mah zong ken teci hong pang thei hi. In ah hun tam hong la kei ning in ah Topa kammal ka bulphuh hong sim ning. Late 103, tang 1na pan tang 5na ciang hi in ah, Kawl lai hong sim ning. အော် ငါ့ဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းချီးပေးလော့။ ငါ၏အထဲမှာရှိသမျှတို့၊ သန့်ရှင်းသောနာမတော်ကို ကောင်းချီးပေးကြလော့။ အို ငါ့ဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းချီးပေးလော့။ ကျေးဇူးတော်အပေါင်းကို မမေ့လျော့နှင့်။ သင်၏အပြစ်အလုံးစုံတို့ကို ဖြေလွှတ်၍၊ သင်၏အနာရောဂါရှိသမျှတို့ကိုလည်း ပျောက်စေတော်မူ၏။ သင်၏အသက်ကို ဖျက်ဆီးခြင်းထဲက ရွေးနှုတ်၍၊ ကျေးဇူးတော်၊ ကရုဏာတော်များနှင့် သင်၏ခေါင်းကို ပတ်ကျစ်တော်မူ၏။ သင့်ကို အသက်ကြီးစဉ် ကောင်းသောအရာနှင့် ရောင်းရစေတော်မူသဖြင့်၊ သင်၏အရွယ်သည် ရွှေလင်းတိုက်၏အရွယ်ကဲ့သို့ ပြုပြင်ခြင်းရှိ၏။ Ci in ah, hih Kawl lai ah bel tua zah in tha ngah keng in ah ci mai leng, ei lai ah pen hankhuk tung ding hong suaktasak a, hoihna le hehpihna tampi hong pia hi cih mate. Hih tengah natna khempeuh hong damsak in, ka natna khempeuh hong damsak in, ka mawhna khempeuh hong maisak in, hankhuk tung ding hong suaktasak in, hoihna le hehpihna tampi hong pia hi cih bang mah in ah, tatsat loh Zomi thungetna sungah, sianu siapa thungetna sungah, muan le suan, nu le pa, u le nau a kuamah pen nong thungetsakna hang un tuni in ken hih lai munah teci hong pang thei hi ing. In nakpi takin ah ka lungdam, den a ka cihsa bang mah in hong makaih ahi Sia Kaipi ahi zongin, Doctor Ko Van ahi zongin, tuni nong lutte zongin, hong lut thei lote khempeuh tungah lungdam. Kang ka lungsim ah teci kong pan ma ding ka gen nop in hih Zomi tungtawnin Topa Zomite lungsimte hong gawmkhawm ding a, Kawlpite mimal kimciat hong gawmkhawm ding a, khut khat tawi khe khat khai bangin Zomite lawng khat in ah luangkhawm thei ding hi hang ci in ah ka lamen ngiat hi. Topa minthanna ngah ta hen. In ka kiza hiau a? A kiza na, kiza mah mate. Ka mic a hoih na. Kiza lo a hia, sia? Kiza hi, kiza hi, Sia Tuang, gen suak o. In ah nungteng ka sanggampa kuppite innkuan ka va veh suk a, tua tungtawn in ah Myo Okkalapa siyung ah Covid Center ah ka na om, ka sanggampa zi Cing Nem ka na khoina tungtawn in ah, tua teng ah Topa in ah bang hong gelsak hiam cih leh, Covid Center om mi 50 val tungah Topa in gupkhiatna lungdamna thu hong tangkosak in, tua teng panin ah amaute ading thu ngen in, thu ngetsak in ka na om thei a. Tua pen, tua tungtawn pan mah in zong, ken zong inn ka tun ciang ah Covid ngah in ah, Magui ten cia i siyung ah ni 14 tangkhawng ka na lum a. Tua sungah ka lungsim ah tampi tak hong kilo in ah, bang hong om hiam cih leh, kei zong nuntak ngam nawn lo ci ni siang gen la. Tuni bang zong ka suah ni hi in ah, suah ni, mi pawlkhat te na gen ciangin i suah kha khawng in ah kisi nuam pha deuh hi ci khawng ka lungsim ah hong lo pong, kilo pong mawk. Kei bel nungta nawn lo ding ka ve maw ci tengte, Topa tung mah zong zato inn sungah thum vei khawng ki-ap in, Topa aw bang bai ta leh hong lam a deuh leh thuak zo nawn mahmah kei hi, natna pen baihsak kei ngei ci-in, tua teng pan a thum vei khawng ki-ap in ka innkuanpih nu tawh zong om khawm thei lo ko, amah man khawng in hong hal in, tua hong kem, hong khoih ding te, ka tate lah zang, Tedim pan, khua pan hong tungsuk nai lo in kei kia, zato inn sung ka om laitak ka lungsim ah tampi tak hong kilo in ah, aw, cidamna pen a thupi mahmah hi cih pen tua teng panin ah, hih i huih dik mahmah te, ken thupha ngah keng ei, ken thupha ngah keng ei i cih pong mawk hang, hih huih dik mahmah. Ka lai oxygen bek tawh kinungta hi lian in ah, mawk peuhmah Pasian in ah, hih huih oxygen teng bekbek a man hong ngen leh, i suah a kipan a man hong ngen peuhmah leh tawm ve a, kipia zo ve a, thupha ngah mahmah pa hi mawk lo ka hiam ci-in ah Topa tungah lungdam ka ko phapha hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Topa hoih lua, Topa hoih lua, i nuntakna sungah Topa hoih mahmahna tutung zato ka tun ciangin ah ka phawk semsem a. Tua teng pan zong, ci mai le hang, hih natna pan zong dam dingin zong kingaihsun nawn keng e, kei zong maw kingaihsun nawn keng, dam nading zong Topa kiang ngente ta keng in, dena ka cih bang thum vei Topa tungah ka nuntakna hong la in ci-in ah Topa kiang thum vei ki-ap ing. Ahi zongin ah no, nong thungetsaknate uh Topa nong dawngin, kicing ta khet lo hi mah ta se leng, ama nasepna ah tawmvei sung hong zang nuam lai hi ding hi ci-in ah, hong zang nuam lai in ah hong nungtasak hi ding hi ci-in ah ka muan nakpi takin ah, Topa tungah lungdam ko ing. In damna i cih bel nakpi takin ah thupi a, dam lo taktak ciang bel bangmah kitang thei nawn lo, ci ni, bangmah kihih thei nawn lo mawk ahih manin ah, i dam lai mah in ah Topa ading hih zawh zan kalsuan ding, sep le bawl ding, nuntak ding mah thupi pen hi ci-in ah, ka phawk phapha hi. In a dena Pu Tha Go Van in hong cih bangmah in ah ka omna ahih leh, i vekpi in i theihsa bangmah in ah mau hi in ah, a min mahmah zong dawi tawh a kipan hi pah phot in ah, dawi biakna nasia mahmah in ah, milim bia a cih hangin amau dawi biakna tawh, a inn sungah dawi biakna, dawi biakna tau khat, milim biakna tau khat, biakna tau nih ta, a khuazang dektak phial in ah tua bangah a om uh hi in ah, a phungte in tua pen a taktak ah amau milim biakna tawh kikaih lo hi napi in ah a khuan, bangci a maisak uh ci mai ni, a cih nading uh a thei lo hi mai in ah, a tamzaw pawlkhatte bangin ah a phungte sang dawi khawng tam biak zaw cih dan pian hi in ah, a taktak ah hih natmauh i a thulu, a thu lian pen natmah hi in ah, dawi panpih khua, natmah khua a ci hi in ah, a tunga natmah khua pana khuapi hong ngah ding ciangah natmauh a hong kikhel to hi in ah, dawi panpih khua ci-a amau a na khat hi in, tu ciang dong mah khuasung tengah, bang ahi a, dawi sakol kang tuangin ah khuasung tengah vak zel hi ci-in, sakol khekhap gingzan in kiza zel hi ci-in ah tu dong mah a gengen hi. Ko khua pen dawi panpih khua ngiat hi in ah, ulian hong pai masasa zong pen zake pahpah hi. Uliante kuamah hong pai nuam lo hi ci-in tu, amau tu dong thucin in a na neih khua hi in ah, i thu nong ngetsakna uh hi kei leh ko zong bel tu dong a om zo ding hi kei ung. Dawi nasepna khawk pai lua ci ni. Ka innkuanpih nu, ka nupa un khat veivei cina lopi in ah lumcip cih khawng, bangmah i zo lo cih khawng a om melmal khawng a, tua dan khawng a ka om hun uh zong om in ah, tua kawmkal pan mah in ah, TBCY, nanmau mission field pen TBCY pawlpite mission hong khahkhiat ahih manin ah, ka mi khen a ten daw pen TBCY ahih bang mah in ah, TBCY in ah, biakinn mun hong lei, biakinn mun hong leisak, biakinn mun hong leisak ciangin ah, nasia takin ah piahtana hong om a, tua piahtana zong siapa kiangah, siakaipi kiangah ka pulak ciangin ah, hih zong, i thungetna panin ah kuamah peuh, nute, siate, upa makaite, kuamah peuh na thu nong ngetpihna uh hangin ah tun, i biakinn mun zong tun, nung diak ciang nung Sani ni in a um na na zo ta ung in a, si pen teng bel tampi tak hong nawngkaisak lai in, tua tengah, inn lam ding ci hi na, siapa tawh ka keu ciang a, aman bang hang a phung hi huang sese, gei sese le in ei uam hong ci in a, tua zong bel hi mah, ai ve kei a tung a zong ngaihsun kholo, ai hang a Topa na, a nung ciangin a hong hopih in, ken zong Topa khial kha ka hiam cin Topa ka dot ciangin a, hi lo hi, hih lai mun panet a banbanin, phung hi huang khempeuh, na la ding uh hi, Zomite na la ding uh hi ci-in ah hong hopih ciangin ah lungmuang takin ah, nasep kizom to in ah, tuikhuk tawh kizo ta a, an buk lam khin in ah, tun innpi lam ding cih, maban om to hi. In ah pawlpi zong tulaitak biakpiakna zong kinei thei lo, pawlpi sang lam pan zong, haksatna om teng tawh bangmah maban kizom nai lo in ah tua ciangah a ki-om phot a, kei pen tulaitak, Bogyoke Aung San inn gei teng ci ni, tua tengah, inn sapin, ka na om laitak hi cih tua pulak nuam ing. A kuamah peuh nong thungetsakna uh, nanmau a ding, mundang a ding kei uh, nanmau a ding pen lawhcing lua hi hang. Tun a banbanin ah, khuahun hong kihong lian hi leh, inn kivak thei lian hi leh, Topa Jesu Honpa le Gumpa hong sang khin, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tu-in kipumin, biakinn hong zuan ding zong, nih le thum om khin ahih manin ah, tu ciang bel bangmah kisem thei lo. Khuasung vak ding ci leng galkapte mah, palikte mah nong sit ahih manin tam kivak ngam lo. Tua ciang kei lah dammawh ka hi, dammawh kang ka hihna tawh siavuante in kha nih na tawl ngai nong cihna teng tawh bangmah, nasep kizom thei nai lo hi. Ahi hang Nipi ni biakpiakna bel nuamtak na na nei thei ung cih tua hong gen nuam ing in. Hih bangin ah, cidam ludam takin ah note tawh, i kimuh theih nadingin ah thu hong ngetsak, a kuamah peuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi cih, tua lungdamna hong ko nuam ngiat a siapa tungah, hun a na ngen hi ngei. Topa hoihna hang, Topa hang bekbekin ah, hong nungta kik hing cih tua hong gen nuam hi ngei. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Lungdam hi sia. Man tai ngei. Lungdam ei, Sia Khen Tuang. Nang zong dam. Amen. Kong gal muh sang na na hoih zaw cei tuni. Mi lungdam ei, lungdam ei. Mi Covid tawh na te, kiam dengdang i ven nang na tua ci kei cin nakpi takin nuam hangin. Na nasep te zong na cih takin ah, Pasian in ah, nakpi tak zang nuam lai hi, nangmah, nang tektek mah hong deih hi, cih kilang mahmah. Amen. Nakpi takin nang Topan thupha hong pia in la hong hatsak hen o. Nasepna. Amen. Amen. Lungdam ei, na sia. Sia Kim Mang tung na hia, Sia Kaipi? Mu nai kei ngei. Aw. Tua hi leh. Tua hi leh, tua teci panna, Sia Khen Tuang i teci panna tawh kisai in, ama tungah Pasian thupha a kicinnate hi ta leh, tuate a mission a dingin, tomkim cing Topa kiang lungdam kohna le thungetna a kiseh tawm vive hi hangin, ya, Columbus panin ah, Ohio Columbus pan Kam Sian Hungpi in ah, Sia Khen Tuang teci panna le, lungdam kohna le a mission tua ama dia tawm vilvel in, thungetna hong neihsak nadingin ah Siama Ngaih Lian a ngen hi pah ni ei. Amen. Thunget ma in ah tawm. Hun dang lan nawn lo in ah, Sia Tuang tung pana ka sin tampi tak om in ah, a naupang mahmah napi in ah, kha thu ah sia mahmah in zahtak mahmah ing. Ama omna mun pen dawi gam taktak hi in ah, hih sungah Siamah Luai Zam tawh Tuangte pawl ka sang naupang hi in ah, amau nasepnate pen ka siapite hi kik leuleu veve. Siamah Zam nasepte bang pen en ni khat zong i sep zawh loh hi mawk in, a man tun kum tampi sem. Sia Tuang tawh zong, ya, thungetna zong khat veve kituak kha zel in, haksa mahmah, haksa mahmah ta leh lungke lo, natmau a om tentan, a veng a pam in zong hopih nuam lo, a veng a pam in zong thu a a sim loh pen, tu a i thu sia kawmkal sungah veng a pam in ah, amah a thupi muh mahmah na dia Pasian in hong heisaknate, a teci pannate bang pen i thungetna hang hi ci-in ah mu ing, ka lungdam. Nung in ah ka gen mah bangin ka hat loh penpen le ka uk loh penpen pen thungetna hi in ah, tua Kawlgam i buai ciang in nget lo hong phamawh ta, kihel lo phamawh, kei le kei a kiphum tantan, thungetna a kiphum tantan hi in ah, ummawh lo pipi khawng dam om, lamet lo pipi khawng si zong om ciangin i thadah zungzung e maw, khat veivei lah i tha nuam in ah, mihing i hih manin maw. In Sia Tuang Zangkong ah a mo uh kem dia hong pai ciangin ah, a mo a kem bek hi lo in ah, zato sung khempeuh ah thuhilh a pai kawikawi in ah, tua pen ka nat hang zong phamawh kei sia, amah zato sung tengah a gospel pen aman a na khah ziahziah hi. Tua mahmah zong ei a ding ah etteh tak hi, ei phuai sungah hih bang mi khat i neih manin zong lungdam mahmah hang. I thunget zong tun a kum khat val bang hi ta in ah, kithakiam het lo, kithahat semsem ahih manin Pasian deihna a hoih mahmah khat a sem kha ahih man lungdam mahmah hang. Natmauh bek hi lo, Kawlgam bup ah zong Sia Tuang la ei teng Topa Pasian in hong zang lai ta hen. Lungdam ko ni. Pasian, Kawlgam ah gal le sa thuakin, pulnatna thuakin, gimin, tawlin, tauin, mauin, siin, nain, galtai-in, dipkuain, patauin ka om uh a, Topa Pasian aw, hih hun sung mah ah na tapa Sia Kaipi makaihna tawh Topa Pasian, gam tuamtuam panin ah Kawlgam a dih ahi zongin, Kawlmite a dih ahi zongin, Zomi, Zogam le Zomite a dingin ah thungetnate tuni ciang dong Topa kitat. Aw Topa, om thei lai ka hih manun ah na hehpihna lian hi ci-in na hehpihna lian kong phat uh hi. Vangliatna, minthanna, uksawhnate nangmah i tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni-in ah Topa Pasian, tasa lo thungetna kihel mimal khat ciat thupha hong piaksak in. A innkuan ciat uh le a mission uh Topa, a lamdang a lamdang takin Topa thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah zong Topa Pasian, aw Topa, sihna limkuam a nawk na tapa Sia Tuang teci pannate ka za uh a, Topa Pasian aw, ka thungetnate hong dawng ka Pasian, lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Amen. Kua bek hi lo, Kawlgam bup ah zong na tapa hong zatsak lai ta in. Amah le a innkuan le a mission thupha hong piaksak in. Topa Pasian, thungetna kihel mimal khat ciat zong Topa Pasian, hih bang nasepna ah nuam a sa, thungetna nuam a sa, Topa Pasian aw, nangmah tungah hong kiko tawntung, lungdam hong ko tawntungte hong hisak in Topa. A diakdiakin nong piaksa huih oxygen a manphat ziate nong theisak a, Topa Pasian aw, sim zawh loh thuphate lakah huih ka dik theih bek tak uh zong Topa lungdam lua hi ung. Amen. Hi hui manphatna ko innkuan, ko teng bek hi lo, Kawlgam bup tan 50 le tan 4 te na thei ta hen. Kawlgam ah na mission kiphut ta hen. Gualzawhna ngah ta hen. A sem a bawl ko thungente le a kuankhia mimal khat ciat hong zang lai ta in. Topa tuni ciang nong nuntakna nong piak lungdam ung. Na gam na le dingin ah a kipia zo semsemte hong hisak ta in. India gam pan thungente hi zongin, Singapore pan thungente, Malaysia pan thungente, Australia pan thungente, UK pan thungente, US pan, leitung mun tuamtuam panin ah Topa, nangmah kiangah ka lungsim uh gawmkhawm in a thungen khempeuh a thakin thupha nong piak dih leh mission nasepna khempeuh nong gualzawhpih dih deih in. Topa Jesu min suang na hehpihna panin thu ngenin hong ki-ap kik ung ka Topa le ka Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei. Teci hong pang Sia Tuang hangin zong tha tampi tak ngah hang a, tuate thungetna thupha piak nang neihsak Siamah Ngaih Lian, Kam Sian Hung Pi tungah zong nakpi tak lungdam ei. Sia Kim Mang tun nai lo i ngak kawm in ah, dena Mandalay Phak Mission pan Siamah Nu, Siamah Luai Zam, amate amah sam dih ni. Dena ko teng ka zak pak uh pen no teng zong zasak nuam lo mahmah ing. Pasian a kinawl khin. Amen. Kuamah i phawk khak het loh phak nasepna lakah mite pampaih, dena i ka zak pak a bat leh, Pasian in ah a tavuan piak a mission uh a kep a panpih uh inn tawm dek lo ahih cianga tua teng khawng phak lakah nasepna Pasian hih Covid sungah koici kep cih khawng mah zong teci panna tawm khat la nin. 94 kum Mawlamyine ah pai in ah, Mawlamyine phak zato ah a thu a pen Christmas khawng va bawl khawm ning ci hi in, va pai in ka pai ma in pen zong kingap sam in zong lo sam mai te ci. A phua ka va tun taktak teh baih sa het lo hi. Amau teng i an huan khawng mah nek ding hong hi ta, cikmah i ngaihsut bat lo. Amaute i omna sung hi in ah baih het lo in ah, tua lai-ah a siavuante, a siamahte bang ka zahtak mahmahna pen khang in, hih phak zato, phak laka sem cih khawng pen a tuam vilvel, veina nei, Pasian sapna neite man a sep kei leh mihing ta i sep zawh ding hi het lo cih tel mahmah ka hih manin ah, tuni in ah Siamah Nu a sam hi nin, aman ah a teci panna hi zongin Pasian nasepna lamdangte, Covid Kawlgam bang kum nih bang hi ta, tua lakah thuneih nopna hangin ah Kawlgam ahi hong suk a tua lai bang laitakin koici bangin ah Pasian i lamlahnate kilang hiam cih za nuam mahmah hang. Sianu a sam pah hi ni. Amen. Hei, tuni Zoom meeting ting a thum veina hong kihel lo thei ka hih manin ah Topa min, Topa minthanna gualzawhna ngah tawntung ta hen. A beisa hunte ah pen internet line khawng peuh hong kiphiat ek ek in ah i deih banga bangmah kihih thei lo e maw. Tua hi in ah Zoom nangawn zong kilut thei lo hi in, tuni bel hun pha ngah i teh ka lungdam mahmah ei. In a masa pen in ah hih leitung bup Zomi thunget kipawlna ah hih banga kihel theihnate tua mahmah ka lungdam penpen. Hih thungetna hong phuankhia siakaipite ahi zong, hih thungetna ah kihel thei dinga hong zawn Siamah Ngai Za Cin zong ka lungdam mahmah. Topa thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah hong ve hi cih khat pen mata ka lungsim a phawk kik in. Covid pian ma khawng a pen Mandalay khawng a nupi thungetna khawng, pawlpi liante a antan thungetna cih khawng a va kihel zel in ah Covid zawh teh koimah kipai khia thei lo in ah a kha lam a zong tak ah kisa mahmah kai ve. Tua kawmkal ah Siamah Cin No in hih bang hong zawh tak ciang a thu ngen khawm thei. Tuate ka lungdamna diakdiak ah ei mi a dam lo khawng bang khawng pen kuaman zong ei hong ko masa zong hi lo in ah ei mi a dam lo teng zong hih bang a thungetna tawh kipanpih thei i hih ciang a maw, tua mahmah zong pen ka lungdam mahmah zong angtang ing. Bang hiam cih leh hih pen kha sungah zong Topa i lapsangna, zakhanna khat ah zong ka tuat hi. In tua banah hih a cil, tu kum, kum bei ma December ni 1 ni a Sia Kaipi in ah interview hong la maw, tua interview neihna zong a man na tangko kawikawi, na hawm sawn kawikawi in ah tua teng pan a zong mi tampi tak in ah theihna hong nei. Tua bek tham lo a, hu le la a kiza nawn kilkel lo, koi lam tung hiam zong kithei lo ka sanggamte tawh kimuh lawh ta kai ve. In amau hong zom kei uh in ah pawlkhat bang i sanggamte bang pen a kimangngilh khin zong hi mah hi kei ta, kimuh lo sawt ahih ciang a tuate bangin zong U Cing ci tawh, Nu Cing ci tawh, Pi Cing ci tawh, Nau Bong ci tawh in Messenger pan a pen hong et ngeingai kei in ah i nasepna zong amau hong lungdampih tek uh. In tua pan a pen Sia Kaipi mah man zong mi teng hih bang a hong hanthotna hong neihsak in ah hih miphakte a ding in ah panpih theih bang in ah panpih tek ni ci a hong tangko khiat mah bang a, a za khempeuhte zong Topa'n a lungsim lawng in ah India gam a sanggamnu Dim Khen Niang maw, tuate bang amah a ding a ko bang a nunote hi in ah amah mah in midang hi kei ve tawh ci-in hong hopih in ka kihohui uh ciang a, i sanggam lam, i nite lam, i nite tate khawng na hi mawk uh in ah cikmah i kimuh ngei lo hang tun hih thunget khopna pan a i sanggam i unau tawh zong kimu kha lam taksa lamah hamphatna tampi tak a ngah hi. A man zong u sung nau sung lawm le gual teng mahmah tawh na hanthawn kawikawi in ah a ngah zahzah Sia Tuang tungtawn pan a hong khak in ah tua bek tham lo USA lam pan a Sia Mung Tawng in zong hih bang a hong khonsak kawikawi, huhna hong khonsak kawikawi, tua bek tham lo i sanggam u le nau teng khawng in zong a hih zawhza hih bang a hong panpih in ah tua teng hon khat ngah ci ni maw. Tua ka ngah pen, hih ka ngah ma pen hih miphak a kipuh pawlkhatte mi 28 pen pawlpi min tawh a kivak hi in ah nidang a pen huhna A internet ka dan hi in ah, kan ciang zomsak kik ni in ah. Kei a bel kizam ta guai. Hong lut kik ding dan hi in cia dan khat lep phot zawzen ei. Hong lut kik ciang zomsak ngak pak ni a, hong lut kik hiam. A thugen a zak nop ding lian le line ka cit ciat ei. Siamanu i ngak kawm in ah TV khong a zong Cawng Iang pahpah i tak ken Cawng Iang lut sai ning ei. I hoi khat i Viber group pen maw guai. Na kep ah, pawlkhat bang na ke ziauziau thei in. Kisuang het kei un la hong zasak uh a kia khong om le maw. In minute 1 Pasian kiangah thungetna hun na piak pen a manpha mahmah in ah, tua ngana vet kei un la, a lem loh ciangin hong zasak pahpah uh, kuang kik pahpah ding hi hang ei. Pawlkhat bang bel ka ngah loh sawt cin Hong ana tuak kei mawk ina maw. Ana ding hi kei, kei kiang panin ah ka hih theih pen khat hi ding ahi ta maw. Tua phum kik pahpah ding hi ang hei. No na hi uh zong midang a lem lo khawng om le zong tua na na kizasak sawn un na. Hi ven, kiat nai khat, i tut nai khat tung sawt dektak ta na. Zangkong Kawlgam lam pawl mang bel phone sunga sum thun ciatciat ang tu hi mawk na ciang. Tuni thunget ei teng hi Zoom ah 17 tak bang tu hangin ah nakpi takin nuam hangin. Nasepna pulak nopna pak, thungetna tawh kisai gen nopna le thungetna i hel ding pak khawng om le kaikhawm ina tua teng dente ei teng lakah India pan Sia Pau Tuang ina maw, vekpi a kicing ding a thungetna hong nei le thungetna kaikhawm ding ken nana ciapteh kawmkawm ni ngei. Ina ken hi lai-a kong muh dan ina thungen khawm hi te maw. Kong muh dan ina hong sam ning ina, Zangkong pan, Zangkong Christian Church idea, Sama Mang maw. Thunget pulak ding khawng pak khawng om dia. Sa maw. Hei. Ena, Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong Topan a min le gam a ding mapang thei a thupha hong pia ahih manin nuam hang, lungdam ko ding. Hello. Maban bel Topan ama kelna bangmah ina hong kalsuanpih ding mah lunggulh pen hi. Tutung pen Covid natna tam mahmah ta se le Topan ko zong kem ina Covid duty a line lai bel innkuan a nakhin ta wan cikin ta ti a line ta ten bel Pasian hehpihna tawh na lo buang ina kisamte zong mi zong huh thei huh thei cihte thatang tawh meh leisak meh puak cih khawng a nengneng khawng zatui leisak cih khawng ahi zong Pasian hehpihna tawh cidam Topan damsak ahi hang vuakkhiat tam, vuakkhiat Pasian nasepna bel tampi nidang banga kisem thei lo. Vuak pen lem lo, i Covid ahi zong, i Covid ahi zong ina vuak ding tam lem lo i cianga tampi ma kikhak kei ahih manina Kawlgam a ding mah a diakina bulphuhna thunget ding ma khempeuh kihon nang Topan na lianpi Kawlgam sung sep ding mah tua lunggulh pen hang. Lungdam ei. Pawlpi nasep maban te zong tampi kipelh ci dia. Koi cia Zoom bek tawh kikhawm thei, Zoom sung pan bek mah thungen cih dan pian vive hi na. Biakinn khawng bang pen bel kal khat kal sim zong kipai thei, kap kipai mel lo ahih cianga. Cih dan biakinn khawng mah hoih taka kikhop thei nang pawlpi mi khempeuh lah Zoom ah lut zo lo, Zoom khawng a hoih lo tawh, lai a ngah lo tawh cih bang om ahih cianga tua pen lem khin lo ina kam nuam ang hoih a hoih taka biakpiakna piak theih nang mah lunggulh pen. Tua teng in cei kong pulak nop, lungdam. Lungdam ei. Ka ngaihsutna khat hong kilaih bat ina, tua i thungetna pulaknate ngai tekin ten ciang i vekpi ina i omna mun tekah thu ngen ina, tua i omna tekah thu ngen ina, tua i thunget ngen ngai laitak bel i mic tek mute, ei a tek mute ina, tua i thunget khit hoih bek gawp tante cihte Sia Tuang ina a huampi ina hong ngen hen la. Tun i thungaihna tungtawn i zakna peuh ah en i vei zawk deuh, a vekpi in vei hang e. Ahi zong ina i phawk khak zawk deuh khat le nih ta ngen ding hiang, a vekpi in a ngen lo ina khat le nih ta ngen ding hiang. In Siama Mang YCC Zangkong pan ina nakpi takin lungdam hang maw. Na na hoih tiuteu thungetna kimu hi man nakpi takin nuam hang ei. Siama Zam Cing, na thugen a Zangkong ing lian le na lai lai hong ke ziau. Den te zom kik le ngai. Hong zom vet o. Hong zom vet ding maw. Tua dan a, sak le khang pana mah tawh hih banga huhna a om bangbang hih banga hong kikhak tak cianga ka leiba teng sawm val bang a om venvan pen loh zo banah hih mipha kepte a dinga kha thum ai bang a nek ding uh hong om phitphet ahi ve. Tua zong ko a dinga na lamdang a pianna khat hi maw. Ka lungdam. Sia ka tangkona tawh, taka thungetpih lawm le gual tengin zong na omna tek uah na tangko in ah, neih val lam val hi lo a, na niangtui man sung pan uh, na an nek sung pan a nong piakkhiatnate hang uh a, leiba siang bek tham lo a kha thum ai bang hih bang a nek le dawn ding kicing taka nong lot khiatnate uh dam mahmah cih zong pulak nuam ing. In Topa na mimal kim thupha tampi tak tawh hong tuam ta hen. Hi miphak pen amah zato sung a zong zavang zato lum a om lai hi na. Tun ko omna pen miphak khua hi na, a zato tawh tai khat a kigamlatna a phak khua a tuam a om hi na. Zato pana hinsate pen tua a khua a kiphuak inn lam kiciah nawn lo. A mel a sa teng poi mang khin, khut tawng khe tawng beng ngong, pawlkhat mit taw cih khawng hi na. Kumpi na hi inn neuneu tampi tak lam hi na, tua takah mi khatte inn khat ta a piak hi na. In a unauten zong bei zo nawn lo hi mai ei ve, hi zatote vak suak. Tate hi huhna tungtawn pana zong a nungta hui na. Amau tangthu en leng pawlkhat kum 10 a phak a tua tak tung cih khawng, pawlkhat a nupi zawh teh cih khawng, pawlkhat bel a teek zawh, pawlkhat bang bel hi bangci ding ia hong tun thil ua neu lai mahmah in, a hiang a innkuanpihte in hong en nawn lo in zatote a suak cih dan hi na. Tua hin a ciah nading uh zong om tuan lo, ciah nading omte zong kiciahsak thei lo hi mai ei ve. A meima pawn a om hi mawk in a nak om cih dan khat hi na. Tua hin a mel pen bangci ding a mu ngei lote van mu le bel hih pen sikha hi ven tawh khawng zong a ci ding uh hi. Tua pen inn khat tek a piak hi na, kumpite in. Tate amau a phak le phak teng mah kiteng uh. Amau le amau teng kihel kiteng. Ta neite te bel a tate uh a cidam hi na. A hiang amau a phak hi phot in khutdawh ngen a vak uh hi na. A tate uh pen pilna na guan zo lo, silh le ten na guan zo lo, hong a kham lo uh hi na. Kei tun ka tun zawh kum 10 pha in a, tua ma kum 7 lai, tu ma kum 10 le kum 7, kum 20 dektak lai pana gospel a pai hi na. Amau takna ka muh teh piang mahmah lo sam hi mai ei ve. Pen bang hiam cih leh putek lukang khat a kiang a puan silh pen numeite puan zapun i cih a ban bawk hi lai mawk ahi ve. Numei puan hong silh in ka muh teh ka nuih la za ka kah la suak. Aw, pano aw bang ci a, hih numei puanpi na silh, hih numei puan na silh mawk a ci. Ka silh ding om mahmah lo in a, ka zi puan a kawm pak hing nisa i ciang a, nisa sunga guak tanga pai zo lo hi ci mawk in a. Piang kei ei ci, Mukoh lamah, Mukoh lam khawng, Mandalay khawng ka khempeuh a puan lui teng kan khon hi mai. I khon in a hawmsak khedap tui khawng van cin pen zong pawlpi kim a tang ko kawi in a van lui nawn a thapai kai ve. Tua teng hawm in a, tua ciang a, a gamla pan a zong pawlkhatte hong thei te puak uh. Tua ciang a ta te uh sang zong kahsak zo lo, hilh ka zong thuah. Tua ciang a amah a tate uh pen zong Kawlte pau le zaing zaing thei mahmah ci mai ni, kilai kitawng, kamsia vive pau. A tua teng pen a khua hausate in zong zo lo hi mai ei ve khuasung pen. Tua a hausate zong a miphakte tate mah hi in, a midang peuhmah om lo hi in. Amau a khangkhia khawng uh ahih ciang a zahtakna mel om lo. In kei ka tun a kipan hausa zong a suk hi ka hi ve. Kei lo sia a zahtak om lo hi mai. Tua dan Hi na, tua i cianga khat veivei Pasian nasem i hih zenzen hang, khuasung khawngah a thumang lo khawng om leh va pai in i han gawp mang ni, a Kawlte dan mah ai. Khuamong pana khuamang dong, khuamong dong hang ziahziah cih bang dana a ki-om hi mai ei ve. Ci cianga hih bang dan mi pen amau khuasungah om ngei nai lo ci mai ni maw? Amah cidamte om khuan om lo hi maw kai ve. Ka tun cil bang zong siavuanten om khuan om pe lo, mun om pe lo. Hih pen cidamte om nading hi kei. Hih khuasungah lam nop leh phak phatin om ci a maw? Tua i cianga phak letmat a kiphot ai ve, mi phak za, mi phak min nambat tawh bang tawh tua ka ngah zawh tak cianga a ki-om thei pan hi maw kai ve. Mi gamdang pai dingten visa a siauhsiauh sang kei a phak hihna ka siauh pen haksa zaw lai ai ve. Tua dan hi na. Tua pana baih vet lo Singapore khong America khong visa siau leng hi zan haksa kente a ci hel mah kai ve. Siavuante kianga om cia, love gift khong mate a kipia, i neih sunsun a kipia, a kithum hi zen ai ve. Tua i cianga khuasung miten zong la lamdang sa ve. Mi cidam khat khuasung ang teng pen ei bek mah zong kihi pah ai cianga. Tuate a silh le ten khong hih thei za zon sak cih pen tua zong i pau a khat ung om ci ni maw? Tuate hausate mah zong pen khasiat huai uh hi khuapi miuh paw khongah hausa siwei khong a pai ding te a silh ding a teng ding uh zong om lo hi mai ei ve. Tua pen a hi thei za vaihawm sak cih dan hi na. Hausa khong kilaih laih te le kei bel kilaih lo, ka dinmun kilaih lo, ei pa lo a thu min nawn lo zong hi mai. Tua hi na hi mi phak amau le amau teng kiteng hin tua te pawl khat bel khutdong e a vak uh hi zaw ai ve. Mandalay khong tua te hi Madaya lam tua te hi Mukok khong a a pawl phaya pawi khong om uh te amau a pai hi na. In tua kawmkal ah pawlpi min tawh a kikem pen mi 28 a ku. Tuate pen tu le ta nei uh. Hi zong a khasiat huai khat ah Mandalay hi an sai niang sai khong a na pase. Nungak tangval uh hih tak uh cianga lawm ngai uh a naseppih teng mah tawh kingai uh in a tua pen a nu le a pa mi phak ahih lam a langkhat ten a theih nga ma lian lian mawk uh ei ve. Ma lian lian uh ei cianga tua pen a khangthak ten a pilna la uh. Tua dana mun danga sem in lawm a ngah tak pam nawn kei, kei hi zin a ta ci tuan lo uh. Kei pen ta kawng ciat hing khat tang hing u le nau zong nei keng. Cin tua pana amau a nu theng a na na tenpih. Tua pen amau pai suak a nu a pa teu en nawn lo cih khawng ai ve. In a kan kik uh tak cianga sum lang khak lo ci a kan vua le, o tua pa maw, tua nu maw, hi nei pasal nei, hi nei hia zong a nawn kei cih dan hi. A nu a pa uh, a nusia vilvel uh, tua zong pen amau it loh man hi lo in a langkhat a a zi ding, a pasal ding ten mi phak na mah hi lam thei le pen amah hi mawk ahih cianga sia phiauh mate Kawl ka pau le sia phiauh hin hi tui nap tui tawh khutdong ena a vakvak pen kum 70 bang ong val uh te mau hi bang ci ding hi a jaing thauh maw khut ciang khut khawng tawh a gamla pai zo nawn lo. Tua dana a om om uh hi na. Tua pen a beisa kum 3 lai hi a hi mi kep ka kipan. Tua zong bang pan ang kipan hiam cih leh khat kia om tate i nusiat pitek putek guk khawng pen a siang kizom mawk ai ve. Nisima misi kua putek si ei pitek si. Nisima ang kizom tet date khasiat suak peuh mai cianga Topa bang mai zong Topa hite pen mihing mah hi mawk a lamet bei zong mah la hi kimanna zong om hi mah a hianga ban sihsih zazen bang cih nawn ding nisima si ka vui zazen ci in ka cianga Pasian in a hi a natna tawh kisai bang natna cih khat kan ding khat pen ka lungsim ah hong hopih in pipa kiangah a bang dia hih i khanghamte khat hih banga hong ban sih kei maw ci. An nek lo, an ngawl, an ngawl ngawl in ah tua pana cisa lut in ah a si hi hong ci maw. Tua pana ka lung kitamzan. Kitamzan ahih cianga kei zong thu ngen, thu ka nget leh Topa nong hopih. Tunin hih a kem ding, ap ding om lo, an nek ding nangawn khut dong ngen ah a vau lote. An nek ding pen nang vaihawm in hong ci. Tua pana kipan in ah a nek ding uh sayen ka bawl, ni khat a a sazeih bangzah, kha khat bangzah ci a sayen ka bawl teh amau bel an tang hai khat om le zing le nitak a khom lel. Tate a kawl dan a ngapik tui le mate tuh sia cih khawng tawh man lel hi na. A dangdang khawng zong a lunggulh luai tuan lo. A hiang coffee mix bel duh mahmah uh ahi ve. Tua hin mi khat in 20,000 pen khom ahi ve. Ai an te neng bang neng bel huan khawng a om in maw, khat veivei huan a ak teng khawng, ak khawng hoih takte ak teng go in a kansa hi banga hawm cih dan hi. A tua an ngawlngawl teng a vak ding om lo teng sayen i bawl le 28 tung pha hi na. Hi teng a dia kei zong tangko suk tangko to e. Huai mi khat a 20,000 bek hi maw hong vaihawm un ci na. Hong vei teng mah in zong mata. Hong vaihawm kei uh, pawlkhat bang bel hong vei mahmah napi in amau innkuan a ding zong haksa lai cih khawng ang pang nung e, a ci tawh hin sak le khang pana hi banga hong kikhak ngeingai in a tua teng tawh hi banga kum khang bang nop taka ko hi banga a kalsuan thei hi na. Tua kum khat zawh teh COVID natna pian tak cianga i lawm teng tawh haksa maw, hong pia khia teng pen ci mai ni. A nek sung pan a hong khen tek in pawlkhat bang kumpi nasemte a na sawt lai bangin huh kik leng cih dan khat a ci ni vive ahih cianga tua teng pana bel an tang ka ma tawh a om hi na. A kum la a kibat la hi mai ei ve an tang sathau. Tua lo teng bel huana meh gah meh tih teh cing. Vatuat khawng ak khawng go zel. A sabak a hawmsak zel cih teng namtak to hi na. Tun hi taka thungetna pawl ah kong kihel kha bel. Kha thu lamah zong, kha thu lamah i zong, taksa lamah i zong hampha mahmah in. Cih leh kha sungah zong kithanem, ei bang gamtawng a ki-om, kim a pam ah Pasian nasem zong i kihopih ding, i thungetpih ding zong om lo, a kizom dikdek kawmkal ah hi bangah thungetna nong kibek tham lo taksa dinga zong thupha tampi tak nong bawlnate hang hun ah tun ko nuam tak kha lamah zong, kha lum ung taksa lamah zong thupha tampi tak tawh lungnuam takin ah hi miphak teng zong gilvah taka kikoih zo cih mah tawh tua lungdam kohna le teci panna ong nei hi ngei. Topa na thungetpih lawm le gual mimal kim Topa na a thakin ah thupha ong pia ta hen aw. Amen. Topa na tanu tungtawnin na lianpi sem ahih manin ah Pasian min phat hang a, tuate a mizat a tanu zong nakpi takin ah Pasian thupha na piaksak ding le amah tawh zong i lungdam ngaungau mai ei. I sep ngam het loh, i lawn ngam het loh a va phu in ah nakpi takin ah thungetna i neihsate zom toto dih ni. I nong gengente hausa uk zong na na hi in, sianu lungdam mahmah ei. Na sia luai. Amen. Amen. Ina thungetna tomno tek pulak ni, na nai cih takin ah khat le khat thu kingetsak ding hang a, tua sungin ah i maih tek miu in ah minute 2 khit khawngte zong kithungetsakna teng kim ding ahih teh a khupna Sia Tuang in ah a huam, in ah a huam thungetna tawh nei in khum in tua khit teh i hun dan koi ci-in ah zom to ding hiam cih bel kikum in ah i nai pen hong cing dandan in. Hih lam khawng a te bel ko ka internet uh lem lel in thu khat ci ni. Kawlgam lam a te vai sa dih teh tena Sia Mamang a thugenna teng sa khin, tuate Sia Khen Tuang a ngen khin. Tun tua Sia Manu a Tuang teci panna sung i phawk bangbang hi pah ding ci ni. Tuate tua lo ministry a nei Siamah Vungte le Manlei pan. Tawmkhat ong tenpiah nung maw? Ko hih omna inn ah bel bang a le nute pate hi kep zawh loh a taivai mate lunge pawlkhat ka kep uh om in ah, zukhan an kham a thumang lo numei pasal hi ta leh innkuan sung pan a kikem zo lo ong kipuak tuate ka kep uh om in tuate Topan ong keppih a thu ong hilhsak a Pasian thu ong thei a tua Pasian mi ong suah theih nading uh tua thungetna ong hilhpih un la tua ciang ko tun tunai sung penpen bel bang a le mun thak khat kipan in maw? In mun thak khat ka kipan nau pen tua lai pen Zuatit Kali kici in ah tua lai ah nakpi takin ah khanlawhna tu laitakin ong tung in ah mi ka kikhop uh ciang mi 70 val bang om in maw, naupang 50 bang om in. Tua lai tengah Pasian in na lamdang ong sem a amaute in ah hoih taka gupna thu ong ngah nading a nungta Pasian hoih taka ong tel theih nading uh tua thungetna ah ong helpih leu cin ci a zi ci tua teng ong pulak hi ning ei Topan. Lungdam ei Siamah Vung. Nasep a baih het lo khat mah Pasian in ah ong pia hi in ah Pasian nasep zia zong lamdang ei. I ciat le hang a no teng kekkek cih nop phial a om i mit kha tawh maw? A hiang in ah Pasian na lianpi sem dia no teng ong lik ong zang hi mawk nakpi takin nuam hang. In tua lo ministry Sia Tuang, Sia Pau Tawng ministry vai thungetna helpak ding amah bel a gam vai tawh kisai in ah a kammal direct in a zat ngam loh pawlkhat om in cin a hiang a hiau in ah ong gen le zong thu kingetpih khawm thei lel ding maw? Sia Tuang in ah thunget lungdam kohna i zongin Topa tungah tomkim cing thunget pulakna ong nei hen la tua a sam hi pah ni ei. Lungdam in ah. Dena ka seppih lawm le gualte hong cih mah bangin ah ko nasepna pen gal kidona tawh kibang ahih manin a kik ciang teci panna khawng hong gen nuam hi in ah, ahih leh zong thungetna nong helpih ding un ah lampi tuamtuam ah na kisem in ah i sep i bawlnate do cih tak hong na kido hi thepthup in ko lam pen haksapi taka hi hi in ah, tuni pen tate laptop hong kawm in ah hun nei leng, hun nei lai bai leng hih khawng ah zong hong lak pawlkhat om in ah. Tua ahih manin ah mite kiang khawng ah Pasian thugen ding pen ko kiang pen lauhuai mahmah ci ni. I pai zawh nak leh a piang thei hi khol lo in lauhuai peuhmah dinmun ah ki-om in. Tua ciangin ah nong piak khopte uh a ban panin ah lawm le gualte kiang khawng na ngen in ahi thei bangbang a khak piak ding cih khawng e, kuang khawng bang, cih khawng bang, a tatu prize muhte, prize khawng bang, cih bang khawng ang piakte khawng ni khat ni ciang teci kong pan ciang ong mu khasak lo ding ka hih ciang a, ka kam bek ka gen uh hi ding ahih tak ciang a ci a, tua ong lak samsam hi ngei. Ci hai khawng a tate uh prize a ngahte pawl khawng piak uh na mission uh a ding a zat theih ding ahih ciangin a um zat lui zatte khawng uh, a tray zat luite khawng uh ko a ding a ong pian tuate pen mission field ka puak ding uh hi ei. Hih cite pawl khawng, mi khuapi sunga omte na, bang a ia a zat luite khawng ong pian tua teng pen ko a thak dan a a hawm zel hi ung in ah. Ong panpih ding Topa na i thungetna kipan a mun a mun ah neihsa tuamtuamte le sum le paite a kipan in ah a mun a mun pan in ah, mizawng daipamte, Pasian thu thei lote a ding in ah, hawm ding khawng tuni tan in ah taksak lo a, i thungetna hang in ah ong kipiapia ahih manin Hihte khawng zong ding nangawn zong pen zum lo mai e ko maw. Ko zum lo mai in ah ngen mai e. Tua dinmun a om ka hih manun hihte tungtawn in ah guh le tang nangawn a gingsak a a tuah thei Pasian in ah hihte tungtawn in ah ama tangthupha hong gensak hen la. Amen. Cih pen i sep i bawlnate tungtawn in ah Topa in ah thupha hong piaksak hen la. I tunzawhna mun, i tunzawh lohna mun mite in deihtakin ah i mimal in hong mudah phial zongin ah i vante beek va tung zo leh i ngaihsutnate a tung pen hi khin dek na. I vante beek va tung hen la, i mitmuh beekin va om leh cih hi thungetna ah nong hel ding uh hong deihsak ing ei. Tua ciang a mun a mun ah seppih lawm le gualte khempeuh a dingin zong deihtakin ah i pankhop theih nadingin ah thungetna hel ni in ah. Tua ciang ah kei bel ka gen nop hong tam lo kha pahpah in ah Sia Van in ah hong na maisak in la. Hih leitung bup tatsat lo thungen pawl Zomi, leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawlte i thumna pen a ging uang mahmah in ah kha nasepna ah hong phungvuh ngiat hi a, tuate nasepna hangin ah khamangthang tampi man ka hi uh. Tua ahih manin ah tuni mi 19te bang i kihel thei hangin mun te dena siapa cih mah bangin ah Facebook khawng bangah zong a na en veve ding a man lo tampi takte om dia ahih manin a et ciang bek nangawn thungetna mah hong pang tantan lai-in, a phadiakin ah ko field a omte mate deihtakin hong phawk phadiak leu cin ci hi kong request na hi in ci sia. Tua teng kong gen thei hi phot in ci. Lungdam ei. Topa hoih ei, Siama Zam Cing teci panna tungtawnin Facebook ah London pan khat in ah sum 10,000 kong khak nuam ing ci in ah Sia Kai Pin na tavuan hen la. Sia Zam Cing ministry a ding ka sawm a khat kong khak nuam ing, koici khak ding ka hiam cih khat Facebook ah tuman ki-comment in Sia Kai Pi tawh na ki-contact uh hen maw. Topa hoih ei. Teci panna tungtawn in hong piakhia tapa. Amen. Topa na thupha hong na piaksak hen. Tua teci panna tawh Pasian na sem ei maw, lungdam ei. Sia Tuang a zong nakpi takin ah teci panna, nakpi takin lungdam na. Pasian nasepna pen a neu no khat hi cih tuni in ah kilang mahmah, na lianpipi hi masa het lo cih bel tuni in ah hong sukha mahmah uh cin nakpi tak lungdam. Tuna ministry tua lo ka i kimuh mengmeng na om pha ken, ministry, pawlpi ahi zong ministry khat peuh tawh a kizom kha hi Zoom ah hong tu i om lai hi a guai. A om kei leh thungetna pulakna tom no tek, thupi deuh hi lian, ngen hi lian hi, tutung ka thunget ding cih, ka lungdam ding hi cih thu nih hi no, hi lian hi lungdam hong kohpih vo khat. Hi lian hi tua tak tuni a ka thunget uh cih. Tua pulakna nei ni na. A huampi na, dena ka gensa Sia Tuang in a vekpi in hong ngen zo lo ding manin ei teng mana dente i mic mute ding hanga minute 2 pan minute 3 sung bang ngen ziahziah ding hanga, tua khit takteh minute 3 bang khitteh Sia Tuang in a huampi in hong ngen dia, tua khitteh hun i ngah dandan tawmvei kiho suak lai ding hiang cih ngen mahmah ngei. Ina, hih lai-ah kong muh Siama Niang Leuh. Oh. Zai ngei sia. Thungetna pulak ding a ci hi Siama. Oh. Lungdam, lungdam koh ding thulu khat. Tate tu laitakin a thungetna pawl, na vei khat pawlpi a ding ahi zong, bang ahi zong, no innkuan a ding ahi zong, nih lianta pulak ni, lungdam koh ding khat, Topa tawh i thum ding khat. Lungdam koh nading tawh kisai na hih leh, i tatsat lo thungetna maw, Topan hong thukimpih in lawmthak zong hong puakpuak, ei teng thungetna mah zong Topan thupi hong sa ahih ciangin ah, Topa hong thukimpih thungetna ahih manin ah, a thakin ah tua lungdam koh ding deih ing in, Tua ciang thungetna tawh kisai, kei le ka innkuanpihte a kipan i Zomi bup a dinga ka vei lian penpen ahih leh tu laitakin ah Kha Siangtho mahmah maw, Kha Siangtho lawnna mimal kim i Zomi bup in tua i ngah, tua Kha Siangtho ompihna tu laitak bang hang hiam cih leh i Kawlgam ah gal le sa ahi zongin ah natna satnate tawh amah kha tha bek tawh a gualzo ding, matun zo ding i hih manin ah Kha Siangtho mahmah kha khanlawhna mimal tek tungah hong tun theih nang tua nget nang ken tua kisamsa ing ei. Le kei thungetna hi tu laitak. Amen. Sama niang leu. Ciangin ah Zangkong pan Nu Vung. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei, Sia Kaipi in ah hih bangin hong vaihawm zel, Topa tungah lungdam ko hang. Tua tu sung tengin ah kei zong kal khat pha kei ni thum ni li sung khawng phia in ah tuni lian ah hih dan ah hong kaihkhop pen ka lungdam mahmah. Bang hang cih leh zani zanhal khawng hi leh zong hong tu zo in ki-um keng. Bang hang cih leh ka phia 38 bang hong hi in maw? Nak tam veve. In ah hih zong Topa in tunin cidam nang piak ka lungdam. Tua ciangin ah zani mahmah in zong nitak nai 5 pawl ah an ka nek pen ka taten tha om nading ci-in ah kelsa keltui khawng mah hong huansak in ah ngasa ngayan hong kansak pen a guh ka nek lam zong thei lo, ka lawl hong tun tak ciang pen ka lawl ah a guh khat om hi cih pen ka lungsim in thei ahih manin ah ka lawl pan ah ka lakkhia kik le hih tan khawng pha e. Hih khut mitang tan khawng pha in ah, aw, tua valh suak zen leng bangzah in lauhuai ding cih pen Pasian hong kepna pen lamdang lua mahmah hi cih tua lungdam hong kohpih un la. Tua zawh ciangin ah ko Zangkong lam pen galpi, pulpi, kialpi cih nam thum hi mawk in ah cidam taka Topa in hong kep. Tuni in ah i siapa in ah biaksapna Lai Siangtho hong sim mah bangin ah Topa in pen hong kepna pen lamdang lua mahmah ahih manin mailam ah zong hong kem paisuak in ah Topa mah in ama i akpi in a note a khanuai bangin hong huai liliai nading, akpi in a note a khanuai a huai bangin hong huai nading maw? Tua zawh ciang tu kha ni 6 ni in ah kei pen Sia Thawng No in bang ci hiam cih leh thungetna i cih pen thautang thun tawh kibangin thu i nget kei leh pen thauhui lot tawh kibangin ah bangmah kikha zo lo hi, thu ngen ni a cih mah bangin thungetna pen thupi sa mahmah in ka pianthak a kipan thunget mah kha mangthang mah vei in ah a sihtan ka pai zawh lo hang a nauhtan panin thu pen ni khat nangawn a ngen zo dingte pawl ka hi a, thunget nuamsa in Pasian tawh kiho in Pasian aw zong zaza in Pasian in Satan tawh zong lak zel in tu kha ni 6 ni in zong zingsang ka thawh ma deuh in ah Johan a lian 4 a neu 24, tua pen hong lak lian e. Na lungsim khempeuh tawh a cih pen Satan tawh zong kithu zihziah e maw? Tua pan a ka thawh ciang ka tate mun mangngilh kha leng na ciamteh vo ci-in ah ciamtehsak ngeingai e cih dan. Tua ciangin ah tawm hong kamtam lai leng ningkum sungin ah Covid hong kipat tungin ah Satan khat mah mu in ah tua ah bang ci hiam cih leh kei Mangpau thei lopi pen gu en vuak hong kici in ah tua zawh ni thum ciangin ah Walking with Jesus kici leuleu. Tua Satan te mu in Pasian aw zong za in, "O Topa, ken inn panin thungetna mah tawh bung tentan mai ning," ci zel in ah. Tua zawh October kha ciangin ah, tuna ka cihte pen kha li kha vive hi. October kha ni 10 ni ciangin ah, the end of gun ci-in ah Satan khat mu leuleu ve. O Topa, Mangpau ka theih loh hang Mangpau tawh Satan nong thu zel a ka lungdam peuhmah, lungdam mahmah ing ci-in ah Pasian tung lungdam ko den ing. Tua ciangin ah, hiah Sia Kaipi in ah, hih 24 na i kuenset thungetna sungah pen keima ut nai zong tel lo in ah ama i hong piak nai sungah thungetna ka bung a. Bang hang hiam cih leh Pasian a ding pen na i sep nawn loh hun nitak lam cih khawng, na i sep nawn loh hun cih khawngah Pasian i piak sangin i hun hoih penpen Pasian a ding pia lehang, tua pen a lamdang takin Pasian hoihna kimu semsem hi cih zong teci pang nuam ing. lungdam koh ding vive hi le, tua teng ci neng kam tam zel ing ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei, Nu Vung. I theih theih le nang Pasian tawh Mangkam tawh na keu uh hi thong cia. Te ciang pang kei le cin. Na Mangpau siam lam, na Mangkam theih lam ma thei lo ding ang nang mang nangawn ah, mumang nangawn ah Mangpau na paupau na hi thong cia nang nuam hang ei. Lungdam ei, Pasian dam nang pia maw, a si nawlnawl, zanzan hal. Topa na, Topa tawh na kheuna, Topa na vision hong pia hen la, tawh na vision hong piakte hong hawm zel lo. Sang no pei maw, Topa tawh na kheunate Nu Vung nakpi tak nuam hang ei. Ya, siamah Nu Niang kici ve na, kua hi pek mah ding hiam uh. Hih Nu Niang pek mah pen kam khat kam nih. Lungdam kohna ding kam khat, thungetna ding, tuaitak thunget masuan hong pulak ding uh. Kei Nu Niang Malaysia pan hi ngei. Lungdam ei, kei zong i Zoom pana thunget pen mel kimu a thunget khop tua kong kihel cilna hi na. Thungetna ah, tatsat lo thungetna ah ka na kihel kha. Angtang in ah nuamsa ing. Zingsang kei a pen Malaysia a ding in ah zingsang nai 7 le nai 8 kikal hi na. Zingsang pen ka ngap nak le a hun ma a Topa nong thong lianlian e maw. Te cing pang leng Pasian hoihna khat. Hi lockdown a kipan a COVID natna ngom a kipan a ko ZCA pawlpi in ah biakinn ah siaten tatsat lon thungetna nei ding hi hang ci in ah hong koih to in ah tua hun mah a la toto tuni dong mah tua hei i phoih sungah zong lut in ah biakinn ah bel tua dan a nei nawn lo a hiang tun hi tawh a kizop theih nading a sia kaipite mah nong vaihawmna ka zak khak ciangin ah kei zong lut kha suak ing in ah Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong ka ciang dam in ah thunget zong nuamsa ing ei, Topa ompihna zong ngah in ah ka lungdam mahmah ei. Tua ciangciang Topa in gualzawhna hong pia in ah natna satna zong om ko zong tu kum, kum thak dawnna nei e. COVID bel ci nuam lo in natna ngeingai ka innkuan bua na pian e. A yang Topa hehpihna tawh tua sung teng bel thu kingen zo lo ci mai ni maw. In ah hiang in ah ka dam ciang in ah zom kik in ah tuni ciang dong Topa nong zoppih ahih man in ah hi takin ka lungdam ei. In mailam ah ko UN ngak ka hih man un ah UN maban zong hong kihon ding zong ka lunggulhna uh hi. Tua ciangin ah kha ah thu ngen in ah Pasian in a kul a sakna mun ah hong puak in ah a vengveng ah thu ngen in ah ka lawm khat tawh Topan hong tonpih zel in ah na lamdang tampi tak hong musak ci ni. In ah cinate hong dam. Tua ciang a lunggim mite in lungnopna ngah. Kha sungah a cina mite in kha damna ngah cihte khawng Topa nasepna lamdangte ka muh manin ah hih thungetna i a gah hi cih pen ka muhna le ka lungdam kohna hi in ah mailam zong tun bel kivak khia thei khol lo in ah Zoom panin ah, Messenger panin ah thu ngetsak dam lo khawng, vangik neite khawng a gal panin ah, phone sung panin ah thu kingetsak cih khawng bek kisem thei ahih manin ah biakpiakna lah kipia thei lo. Ahi hangin ah thungetna pen kizom thei in ah, kei tu laitak hua USA bang ahi a, FBC, FEMC. Tua sangah zong na lut e. Hoye, hoye, na sel wa. Ahi lai-a i sep ding lam mah lo, Lai Siangtho sim simin ei le ei a la i tel zawh loh tam mahmah e maw. I simte thugen lah i zak hong tam nawn lo, Zoom pan khawng bek a i zak bek hi in ah. Lai khawng bek a kikhop bek hi in ah i kha gilvah zo lo maw. Ahih ciangah tu hih Lai Siangtho ka na lut pen kha khat khawng pha panin ah. Hih ciangah ka na omte Topan tha hong guan in ah ka mit in zong zo khol lo hi ta leh, a thu ka ngaih limlim tampi takin ah hampha kisa ing in ah, Tua ciangin hih tatsat lo thungetna ka kihel khak pen nakpi takin ka lungdam in ah angtang in ah zingsang bang kei tho baih ka hih cianga ka ci zong dam mai e maw, ka lungsim zong na vak zaw in ah tuni ciang dong Topa in hih gualzawhna hong pia ahih manin ah siate in ah hong khahkhia zel ni, tua zah ni, tua zah cih khawng hong at zel, hong khahkhia zel ta leh ka phawk zawh loh hun nangawn zong om zah dong in ah, bangci Pasian a ding a kitak lah maw, Pasian in ah ama ding a na tampi hong hihsak, hong semkhasak ahih manin ah sihna ding pan, natna pan zong Topan damna hong pia, lungkhamna pan zong lungnopna hong pia, na khempeuh Pasian in ah hong zawhpih to a, hih thungetna i vangliatna mukha ka hih manin ah ka lungdam in maban ah zong Topa a ding a ka kalsuan nopnate ah Topan gualzawhna hong piak nading le gam thumna lam innkuan a ka tun theih nading uh ka tate bel Sia Mungpite innkuan tung khin, a U Cimte innkuan zong Tulsa ah, Sia Mungpite bel ua Dallas a cihna ah mu in ah, ka tapa upa pen maw. Cih lo tua lo teng hi a kiom lai hi in ah, tu gampel zong sam nai lo, zuen bel sam in ah cih khawng hi ung in ah, thungetna tampi kisam lai ung e, hong na phawk uh Malaysia omte buai kibuai veve e. Lungdam ei, Tua Niang. Lungdam ei. A kikhop ciang Malaysia lam pan teci panna za nuam i te Sia Kaipi in ah, Nu Niang teci pan nading kimuh kik ciang a ding Nu Niang pen hih pan kham khol ang ei. Deihtak na na kiging hen aw, Malaysia gambup tang, Malaysia om ei mite tang a Pasian na lam nang teci pang ding mai kha October kimuh takteh Nu Niang a seh hi pang ei, thungetna tawh zong pang khol ni la. Deihtakin a nasia takin hong kiging in la, minit 15 pan minit 20 kikal maw. Hoih bek lian. Nu Niang, Nu Niang nang U Mung zi pen ni a? Hello. U Mung Kham Mung zi pen. Hello, hello. Pastor Khup Khan Thang hi. Tuimui, Sia Thang Pu hi. Oh, sorry, sorry, ung tal khial hi, sorry. Ya. Ni ei le, lungdam ei. Ka lawmpa nu sakin ta. Ka ta teng tawh Malaysia a pai nget nga hi na. 13 kum a tung hi na, kum 2 lian a. Tun kum, tu kum ei le kum 8 bang a cing di ta ngei Malaysia zong. Thungen ni, thungen ni. Tha nga ngei teci pannate mai kha kimuh kik ah Malaysia gama om ei mi teng nuntak khuasak zia le tua taka lametna neih zia, a lungkiatna uh zong ahi zong, a lametna uh ahi zong tua teng za ding hi hang in ah. A kik a hong kihel dingte bel hampha ngei. Hong zawn khol hi pai ngei. Tua lo a dang i om dia? Kei zong thungetna maw? Thungetna hong pulak nuam in, thungetna le lungdam kohna, dena teci kong pan mah bangin hih miphak kepna haksatna tampi om mah taleh tua mi siangtho teng zanga nek le dawn ding, zatui zaha ding, sit le ten ding Topan kicin taka koihna tua lungdam kohna neihpih un la, tuate thunget kong pulak na. Kei zong bangci dia, hih khua sunga a kem ding om lo naupang pawlkhat mah a kem hi na. Topa thupha tawh tua ka kepte lak uah tu kum Lai Siangtho nih in hong zo, nih in hong zo in ah, nih pen a kah lai hi na. Hih takah kepna hong suak in ah, tu laitak a kep pen sagih hi na. Tua teng zong hoihtak khuasuah zawh nading uh, te hih miphakte zong hoihtak kep zawh nading tua thungetna hong pulak nuam hi ngei. Lungdam ei le. Lungdam ei. Ya, Nu Cingte zong tangtang na piu na a mai uh kihong lo hi pio. A Amau zong pulak nop nei dan hi. Pulak nop bel om veve mah ei. Lungdam hang ei, thunget khop thei. Kei zong tatsat loh thungetna i ci bang kihel theih nadin Topan kuan hun hong pia i man lungdam ing. Dena siamah cingin hong hopih cianga tatsat loh thungetna hong kihel dia, hong kihel ve hong cih ciang kei zong tu pana hong kihel thei hi ing, lungdam ing. Tute thunget ka zak ua, ka zak ma ua kipan ko zing khawng in ka omna uh Pagan niang uh hi na, ka om uh ka inn ua kikhawm hi na, a hiang ka kikhop uh ciangin ah tu sawng teng thungetna kipat ma sawng teng in ah ka kikhopna hong kikhaktan in ah kikhawm thei lo di cih ciangin ah, in ah kikhawm thei lo ka hih man un ah lungleng kha thazawm in ka om laitak un ci bangin thungetna hang kizom thei ka hih man un ah tu zong Topa tungah lungdam in, tu zong kha tha khat veivei thu i nget ciangin ah ei um napi hang ei guak i nget ciangin ah piang loin kikhoppih di la om lo, veng le paam kuamah la thu um om lo, i mipih kuamah om lo ahih ciangin kihopih di khawng zong om lo ahih ciangin thungetpih di bek ci lunggulh a ka ngaihsutsut laitak hi ci bang tatsat loh thungetna kihel kha nuamsa in ah tuni ciang dong ma pang thei ka hih man lungdam ing. Khat veivei thungetna zong thungen ngena i thungetna khawng maw, hong damdam am mah bangin hong nusia siamte zong kei zong khat vei teng ka ci nuam pha loin, aw, hih ci bangin ah cina sia di thu a ngetsak, hih ci bang kei damna ka neih mana amau thu a ngetsak zo hi ta veng maw, ci kei neu kha ka cinatna pen khat veivei va thum pha kha e maw. Amau lupna tungah lamet bei dongin a om mi cina tampi a di thungen kha, ama pang thei ka hih man lungdam ing cih lungdamna ko thei lai ka hih man zong lungdam ing. Ei khat veivei mihing i ciangin ah thanem in khat veivei i om kha ai hangin ah i thungetngetna pen khat veivei um napi hangin ah ei guak i om ciang thang pe di om kei ni leh i kha thanem mahmah in ah ai hangin ah ci bang thungetna i mai pan ciangin ah nuam ka sa in hi tuni ciang dongin ah thungetna ah ma pang thei ka hih man lungdam ung. Tute thungetna ah ko zong kikhopna di dena ka cih mah bang a nei lo ka inn uh zong kizangsak nawn lo ahih ciangin cia ka lei na mun uh zong a sum hi mai ung. Ahi hangin ah Topa nong lamlah zawhna amah le ko pen siate khat tawh a kip mission nasepna a kipang khawm hi ungin ko bel sia hi kei ungin ah ahi hangin Pasian in hih lai-ah ka om ding ung deih cih dan khat tawh upna nei a hih lai-ah om tentan hi ungin ah ut lo pipi mah ci mai ni. Pasian thu manna tawh hih lai-in Pagan niang uh a ki-om kha hi in ah ka om mah bang un ah kote deihna hi in Topa deihna bang pian na di kote masuan di a hih lai-ah ka omna sungah Topan thupha hong piak na di leh i pawl sungah mah zong sang a kituiphum a om khin in maw. Tute di zong thu nong ngetsak un dena siam i lamah sepna pen mi zong dai pa kuamah thusim loh teng pen a ki bang ci dia tu khawng lak mah a kito tang a ka lo dina tute lak khawng mah i tat zawh cianga hih ci bang mi peuh Pasian thugenna a kizang a thei hi na. Hih bang mi zong daipam a om manin zong lungdam hang ei cih kik in a Topa tungah lungdamna zong ko sel hang. Thugen nop bel om mah in a lungdam ei. Thung nang phawk ciat vo. Lungdam hang ei. Siate, sia kaipite, makaite, lungdam hang ei. Lungdam ei Nu Cing, no Pagan Ngiang uh zong a khauh pai mahmah na mah hi zel le dena Sia Khen Tuang in nan maw cih mah bangin. Pagan Ngiau lam zong a khauh pai mahmah na mun, tua lai munah Topa a dinga na kipatkhiatna uh tuni zak takteh, aw, en thungetna hong kihel bek sa hang e. Mission lianpi tak a nasem na hih manun ah nakpi takin lungdam a, na nasepna ban uh zong hiah thungetna ah kiza in ah, Sia Kaipi in zong a hel khin ai tam, tua sung khawng zong kihel ding, pulak ding hi. Hih gam thak kekna peuhmah pen na sia thei lo ai Pagan Ngiau uh. Lungdam ei leh. Tua lo. Lungdam ei. Ei, tua lo i om pak tia. Tua lo i phawk dingin ah Sia Kaipi a ministry, London Christian Fellowship, pawlpi cing tua takah amah pastor hi pah London ah, amau innkuan a ding thungetna hi hen la. Nung kha teci panna hong nei hiah, Cin No zong tuni hun bit in hong tu in ah, amau a ding zong lungdam kohna, thungetna le damna hatna Topan pia in, tuate ko a ding zong, ko innkuan a ding zong lungdam nong kohpih ding uh, nasep maban kizom thei maw. Topan a ko omna uh a thupha hong pia. In ah, Cin No in ah kam khat kam nih gen nop na neih leh thungetna pulak ding, lungdam koh ding thu khat, thungetna hel ding thu khat hi hen la. Tua khit takteh hiah, Joshua, Mang min Joshua hi in ah, Pachi Kulha Saw Joshua, amah Mang min Joshua dente kam khat, thungetna thu khat, tuate lungdam koh ding ahi zong, tua teng tawh tuni thungetna ding teng a kaikhawm dan kingaihsun ni, thungetna lam lut ni. Lungdam hang e le, Topan hih banga hun pha hong pia lungdam mahmah hang e. In ah ko innkuan a dingin ah bel Topan U Mung zong hong damsak, ka vekun dam ung e. Lungdam koh ding hi in ci, mailam ah tha ha suak semsem nading lungdam koh ding ci dam. Tua khat. Tua khit ciang thungetna ah bel tu laitak ko Kawlgam lam pawl bel nisim mah i thungetna i pulak i kihel, i helhel mah in, ahi zong Kawl bel Pasian hehpihna tawh tu ciangciang nung pen, ya, Gangaw khuagei lam teng hong buai in, a yang ko Kawl khua sung lam bel Pasian hehpihna tawh hong lawh sam kei ven ci ding i hiam. In gamvai mah thungetna ah tua, bang ci dia, thau vui thau tang, sisan naisan om lo a Topan ah hih theih loh nei lo, a hoih pen ah i gam hong khel nading. Tua pen nisim mah kikhuadak giaugiau den, vak suk vak to leng nitak a bang ging a om le. Tua mah hin, tua mah tu laitak thungetna ah phawkpih vo, tua ci ni le. Lungdam mahmah ni, Zoom panin ah i kimu lo. Tun a thum veina ai ka tam maw. Tin, thungetna pawlpi sung ahi zongin ah, i pawlna tuamtuam ah ka lut thei lo. Sawt ta e, a kum zong sawt ta e na. Kei uh pan zong, ka pung lian nai te ka ci lo mai zong, pian a pulak thei zo ding. Tun Topa thupha tawh nong sung et sang na uh tawh, kong thak Topa thupha. Halleluiah. Amen. Haksat hun sungah, natna tamna hun sungah, Topa in ah hong cing hong kepna dan khat kei sungah, kei le kei ka kitheihna ka bang na tuni ciang Topa in ah nat le sat, dah le kahna sung panin cidamna hong piak, tua lungdam kohpih un la. Sepna bawlna khempeuh ah, amah mapan, amah tu, nasem a mapan nopnate, aman lungsim hong deih ahih bang mah in ah, aman eimah i thalung ah hi lo in ah, ama nasem i hih manin ah, aman hong seppih hi ci a lungsim ah thakin pia ciang pang in. Na le sak gam sung vai ah, ci leng bel, i uknate bel, Theihpih thei lo, thei lo a kigamtatte bel thu khat ci ni la, theihpihpih a kigamtatna mun ahih manin ah Kawlgam mahmah nasa takin thungetna ah i pawlpihna i nget na vante zong ngen ngen lai ni cih tua i ciam ka sin nuam hi. Topa in ah kong thangpia hi vai kimu thei ka lungdam mahmah hi cih kong pulak nuam hi, lungdam to ai hi ka ne. Lungdam ei, tua in ah thungetna lam a lut ni in ah, i maih tek miu in ah minute 2 sung a vekpi-in ngen zo lo ding hi teh, tua i zak khempeuh lakah i vei zawk deuh tua thungetna nei ding hi hang, thungetna lut ding hi hang, tua kizawn ma deuh na sia ko van tom. I ken dana thungetna kong pulak nop khat a lungdam koh ding a ko pawlpi maw, Myanmar Christian Fellowship cin Kawlpau tawh biakpiakna hi in ah, tua hong tung ding Nipi ni pen ka pawlpi uh kum 20 a cinna lungdam kohna nei ding hi ung ei, tua zong thungetna lungdam kohna hong phawkpih un la, kei hun zang ding hi ung in ah, lungdam koh ding le tua ciang, lungdam koh ding khat a zong, ko gam a Covid kong om a kipan mi a lak a sim maw, a teng a sim, sim aw kai ve. A vek a maw. In tun zong mi si a za a za om om lai. Mi a 20,000, 30,000 mah zong a thak om om mawk in a maw. Tua teng kawmkal a Pasian in a ko innkuan hong cing hong kem in a sungtum pusuak thei a Topan hong cin hong kepna. A natna hi veng teng a tam deuh ei cia va muh theih lai lo, va pelh theih lai mawk lo in maw. In Pasian hong kepna liu liau taktak in a tua Pasian tua lungdam koh pilna tua ciang, thungetna hel lai ding a khat a, tutan vei ka omna uh pen ko innsapa om hi tapai, ka innteekte uh la Kalate hi den kal tang e maw. Kalate hi ta om ka den kei. Tun ka naupangte upa pen uh, a sangkahna pen ko kiang panin a zingsangin pai leh bus tawh na, bus tung bek bek a zong nai 1 pha ai ve. Ciang ka lawmnu in a sepna zong tua veng kim mah hi na. In tua kim tua area kituah nuam. In a ka kituah nop uh pen nak huai ham vai hi ve. Kalate in a ut nawn lo in ko in a ut hi zen ung ei, tua hi ve aw. Ko in a, Kalate in pan kituah ding, ko in a kituah ding. Ka utna veng ua hi lai. Tua hi zen hi, ka kong thungetna kong pulak lo. Ka kham note Far East Mission. Oh, Far East. Tua hi, tua teng hin ci leh. Tua ciang i mission vai tawh kisai. Kawlgam sunga gawngsen, behlap, behlap in hi leng tam lua e maw. Tam lua in tua Sia Khen Tuang a vai bang pen hong kizopzopna pen bang hang hiam cih leh Sia Khen Tuang min a pa ni lo pen. I siapa na Sia Khen Tuang bekbek a ci kha na om khak lo leh tua hong gen cian ning in a. A vai a buai cil lai a amah nangawn zong palik zum khawng a kisap min. Ka vai sah lo mahmah thungetna hawi khat sak min ci a. Tua teng a kizom toto hi Sia Khen Tuang a maw. Tua ciangin a tua mei zom a Kawlgam sung le vaigam sung a ding. Tua ciang Sia Tuang a zong India gam a a kiden gawp tak ciang tua teng a kizom toto hi na. India le Kawlgam sung mi sepna, nasepna teng cih a nuai a thulu tuamin i bulh behbeh lo hang mate. Tua teng khempeuh a kihuam hi cih tua hong gen cian nuam ing ei. In Sia Tuang tekel in kei golh guk hong piak nong sak khak mawk deuh patau kai ciang a maw. Tua hi ei. Lungdam ei leh. Thungetna lut, thungetna lut ni na, hoih bek gawp ta in te cih te music hong dai ding a. Tua te Sia Tuang in a mic hong hong en la ama i mic. Tun bel i mic khempeuh khak ni na mute ni na. Thungetna lut ni in. Tua khit tak ciang, hoih bek gawp ta i cih te Sia Tuang in a, a huampih thungetna hong nei ding a. Tua khit teh thungetna hun manin tua khit teh hun a ngah lai, a kiho nuam lai om leh kiho theih lai hi cih a tangko, hong tangko pah hi. Halleluiah, halleluiah, tungnung sang pen a om ka Pasian. Tuni in leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawlpite Topa nangmah in thupha hong pia in ah, a ni ze hun ah Topa Pasian Zoom a thum veinate nong zangsak a, tunin ka thungetnate tungah nong dawnnate hangin Topa Pasian nangma kiang lungdam thu kong ko hi. Topa na minthanna na vangliatna kong pahtawi masa uh hi. Tunin koten thu ka ngetna uh ah Topa lote a phadiakin ahi pul natna nong vat laitakin ah Covid natna tawh a si tampi takte adingin ahi zongin, a dam le laite adingin ahi zongin Topa Pasian nangma kiang kong ngetnate nangman thupha hong pia in ah mi tampi takte sihna pan nong damsakin, mi tampi takte mah nong sihsan a, Topa tuate hangin khat veivei ka lung uh damin khat veivei le ka khasiat uh suak zel hi. Ahi zongin Topa nangma Kha Siangtho ompihna hong pia in ah hih leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawlte sungah Topa nangmah in ah kha thate hong guan in ah dahna kahna kawmkal ah, buaina haksatna kawmkal ah nangma dinga mapang thei dinga hun pha nong, natna satnate kawmkal ah Topa mabai kikhak tampi tak zong om dinga, a maban uh a tung ding lai tung lo zong hunpi khat om ding hi. Tuate zong Topa a maban teuh Topa nangmah in nong honsak dingin nangma kiang kong ngen uh hi. Mi tampi takten nangma biakpiaknate kinei thei lo a, Zoom khawng bekah Topa thu kigen ta ahih manin tuate nangawnah zong kimukhawm a, kituahkhawm a, nangma biakpiakna zang mah bangin thate nong laksak dingin Topa ka omna peuhpeuh ah Zomite thupha nong piak ding nangma kiang kong ngen uh hi. Tuni-in Pasian nasem bangzah hiamte bang Topa nangma mission gam a dinga gammial nasepna kalsuanna tuamtuamte bang nong omsak a, tunin phaknatna lamte bangah, ahih kei leh migilo kepna lamah mite tahilh zawh lohte kem ding cih ahi zongin, tunin a gammial nasepna biakinn lamnate bang ahi zongin, tunin gammial nasepna Topa ka kalsuannate uah haksatna tampi takte a tuakte zong ka om uh hi. Ka tuak uh hi a phadiakin a gammial nasepna haksatna tampite ka tuak uh hi. Tuate ah zong Topa nangma panpihna hangin a khawl lo a ka kalsuan theihna uh zong nangma hang ahih man Topa nangma kiangah lungdam thu kong ko uh hi. Tua bangah kalsuan theihna koi pan hong pai a hiam ka cih tak ciangun Topa Pasian, tuni-a hih leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawl tungtawnin ah Topa ka makai uh Sia Kaipi tungtawnin ah hih ban kipawlkhopna hong piangin, tunin Topa ka sia uh Govante tungtawnin ah hih bangin ah Topa masuan zawhnate Topa amaute nong makaih toto in ah mun tuam gam tuam ah hih leitung bup ah ka omna pan kikaikhawm a ka thungetnate hang uh ahih manin Topa na min siangtho kong phat uh a, ka makaite uh Topa nangman hong zatsak semsem a, nangma thungetna ah Topa Pasian nangma tawh kipawlkhopna tel mite zong kha tha tawh a nungta semsem ding Topa thupha nong piak ding Topa nangma kiang kong ngen hi. Tuni-in a phadiakin Kawlgamte adingin Topa ka pianna ka gam ka lei uh adingin Topa thu kong ngetsak phadiak uh hi. Tunin Topa galpi a buaina, tunin pulpi a buaina, kialpi a buaina ka gam uah haksatna tampi tak a tun laitak ahi hi. Tua ahih mah bangin Topa Pasian, tuni-in ah ka theih zawh loh tampi tak uh om a, tuni-in hong uk mangte thu mang ding hi le ung ka nuntakna uh bangci ding a, mang lo hi le ung bangci ding ka hiam cih zah dongin ka ngaihsutna uh tampi tak Topa nangma kiang kong dot ding tampi tak om uh ahi. Tua ahih man ka gam uah zong Topa Pasian, hih galpi pulpi kialpite Topa a bei theih nadingin tuni-in hih leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawlte tungtawn bekin ah Topa nangman hong zang a, hih pulpi thumte a bei theih nadingin nangman thupha nong piak a, nangma Kha Siangtho gam a kilamkhiat nadinga nangman thupha nong piak ding Topa nangma kiang kong ngen hi. Tuni-in Topa aw, tuni-in nangma nasem Jesu Khrist galhangsante thungetna Topa Pasian nangman hong thukimpih inla, guallelhna pan a gualzawhna tawh Topa Pasian nangma gam a pian theihna dingin nangman thupha nong piak ding Topa nangma kiang kong ngen kik uh hi. Tuni-in ka mi ka sate uh Topa UN ngakin ah gam tuamtuam ah, Delhi te ahi zongin, Kuala Lumpur te a kipan a in ahi zongin mun tuamtuam a om kha ding uh hi. Tuate maban dingte zong Topa nangman nong honsak dingin Topa nangma kiangah kong ngen uh hi. Tua ahih mah bangin tu laitakin Topa ka makaite uh nasepna siakaipi bang zong Myanmar Christian Fellowship London ah Topa kum 20 cinna anniversary bang mang thei ding dinmun ahih manun a manna ciangciang ah Topa Pasian lungdam taka nangma gualzawlna thupha program bangkim ah amah nangma sawltak, nangma makai, nangma tuucing ahih mah bangin deihtaka Topa nangma panpihna thu le nangma vangliatna thu a tangko theih nading nangma na thupha nong piaksak ding Topa nangma kiang kong ngetsak ngiat hi. Tua mah bangin Topa ka sia Go Van uh zong tunin amah in zong mawhpuah tavuan lianpi tak tawh Topa USA amah hi a Zomi Theological Seminary te ah Topa na se amah sia dinga kisam ahih mah bangin tua tungtawn na zong na Zogam bup a dingin Topa nangma vangliatna kilat theih nadingin ka siapa uh zong Topa nangma in nong zatsak ding nangma kiang kong ngen hi. Lungdam ung Topa, a mala loh khak loh tampi tak om ding hi. Hih Zoom sungah hong tel khate, hong tel kha lote, tatsa lo thungetna bup sungah hong kel khempeuh zong Topa nangma Kha Siangtho in hong veh in. Mi mala counseling bawlte ahi zongin, mite a dinga Topa ngaina taka piakkhiatna piate ahi zongin, nangmah in ah Topa Pasian hong phungvuhsak semsem inla, a pia zo semsem ding le Topa Pasian nangma gamtang zaina ding kalsuan zo semsem ding nangman thupha hong piaksak in. Mission nasemte zong ka mission nasepna uh ah hangsan tak le hat taka Jesu Khrist hatnate le Topa Kha Siangtho thahatnate tawh Topa hangsan taka kalsuan zo semsemte dingin nangmah in thupha nong piak a, hih Zomi tatsat lo thungen pawl, leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawl i gah ahih theih nadingin ka mission uh zong Topa nangmah in nong kek le sak semsem ding nangma kiang kong ngen hi. Lungdam ung Topa, ka Zoom meeting uh a kipat a lai a tawp dong zosak ka Pasian in ah minthanna vangliatna ngah tawntung ta in. Nangmah tawh kituak lo genkhialh lam le Topa mawhmaisakna hong pia in ci-in, nangma kiang lungdam thu ko in hih thu tengteng ka Topa Jesu Khrist min suangin na hehpihna phatin kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei, huai na vek un ah. Lungdam ei, lungdam ei. Topa na pang pia ei, lungdam ei. Topa thupha. Topa thupha. Kha kik ciangin a hun lem ding khat en to leuleu ni ei maw, vai. A tam zaw se. A hun hun in a mi tam tektek hang ei nuam mahmah ei. Ngei le. A pa wan khat in kihel leng bel kitawm lo hi ven mate. Ei bang phawk khat. Ni zong ka la kei. Lungdam mahmah ei, hun nuam zang thei hang ei. Na vek un ah Topa'n thupha hong pia ngiat hen la. Topa thupha, Topa thupha. Topa thupha. Zan pha, zan pha le zing pha ci ni. Topa thupha. Ai ve maw. Nuam ei, nuam sa hang ei. Nuam ei. Tua ciang i Zoom zong. Kik ding ngak lang ei, Topa thupha. I Zoom zong ei na nei zo lo hi na Sia Go Van in ama a free ang zangsak hi, Sia Go Van tung zong lungdam mahmah hang ei. Ka lai sai nuam hang ei. Amen, amen. Topa nong phung sak sem sem ei lo, Sia Go Van zong. Amen, amen. Topa thupha, Topa thupha na vek un.